Hello, rimchaksoa sakantikon changsatai gitalgipa videoni bakna degimna da·alde na·simangna anga ia Honeygain-o maidake kamaina gita nangachim, maidake an·chingara tangka paisarangko man·genchim iani gimin na·songna anga video skiatahamo. Degimna na·song mitamde iano register ka·na gita ba iano na·song join ka·na gita changjaenganakon. Degimna na·songna anga da·alde gital ong·e videoko ra·bataienga. Maidake an·chingara iano register ka·na gita nangachim, aro maidake an·chingara sign up ka·gen, maidake an·chingni mobile number-rangko gapatimna an·chingara iano an·tangni account-ko ba user-ko create ka·na gita nangachim. Iani gimin da·alde na·songna anga videoko ra·baengamo. Degim na·song screen record-o niangna gita man·gen. Screen record-o anga na·simangna videoni bon·kamao on·atenga. Degimna na·song screen record-ko niengon na·song full screen on·e nina gita joton ka·bomo. Maina na·songni phone-o pengchenge niknaba donga. Uni gimin an·ching iano Honeygain-o jerangan kamaengachim, ba na·song kamaina gita sikengachim, ia Honeygain-oni maming dakna gitaba nangjawa. Kali nang·ni jerangan na·songni fiber jakkalengachimo, Air Fiber ong·china, ba Jio Fiber ong·china, je dakgipa fiber-koba na·song jakkalbo, na·song iano kamaina gita man·aigenmo. Indiba na·song na·songni phone-o recharge ka·gipani MB-chi ba GB-chi na·song kamaengachim ong·ode na·song dikdiksaba nangjawa. Maina ia MB-rangde, maiani GB-rangde, one per day na·song man·genmo. Degimna na·song ia GB-rangko na·song jakkalgenchim ong·ode, na·songni GB-rangde dikdiksanan bon·aigen. Uni gimin jerangan fiber jakkalengachim uarangnasa ia video ong·gen ne. Dim na·song iano join ka·na gita sikgiparangdemo, na·songna description-o anga link-ko on·atjok. Ia Honeygain-ni description-ko na·song re·angemang, uako link-ko sikdepemang, na·song download ka·e, na·song register ka·na gita man·gen ne. Degimna na·song iano register ka·engon, na·songni email-rangkoba on·na gita nanggen, aro na·song mobile number-rangko gapatna gita nanggenmo. Dingtang dingtang gapatna nanganirang dakpile ong·ja. Uni gimin na·song iano iako download ka·ani ja·mano na·song iano register ka·ani ja·mano na·song open ka·e donaibo. Degimna open ka·e dongenchim ong·ode na·song fiber connect ka·emna donna gitasa nangaigenmo. Degimna fiber connect ka·e donjokode automatic uan running ong·gen aro earning-ba ong·aigenmo. Degimna nang·ni MB-rangko, nang·ni GB-rangko bisong salopgen, manide bisong convert ka·skagen, bisong ra·angskagen, degimna nang·ni iano phone-o earning ong·baskagenmo. Degimna an·ching 20 dollar ong·jokon an·ching withdraw ka·na gita man·aigen. Degimna na·song iano register ka·engon, na·song jerangan fiber jakkalengachim uarangsa na·song iano register ka·bone. Maina na·song MB-rangko man·chakjawamo. Uni gimin fiber jakkalgiparangsa iakode jakkalna gita man·gen. Chong·motan jeba jakkalnade man·aigen, indiba na·songni iano recharge-ni GB-rangchi na·song jakkalgenchim ong·ode dikdiksanan bon·aigen namchakjawamo. Uni gimin fiber jakkalgiparangsan uan unode nambataiamo, manide kamaina gita nambataia. Maina bisongnara jasao 1000 GB man·enga, ua 1000 GB-ko jasao bon·atjamo, je gita kal·omangba, je dake jakkalgenchim ong·ba bon·atja. Uni gimin na·song iano na·songni GB-rangko iano convert ka·skabo, na·songni GB-rangko mitam ba adha percent-rangni gita na·song bina on·skabo, ua bijanamo. Unode na·songni tangkarangko profit man·skagen aro na·song recharge ka·na gitarang bilongen easy ong·gen, uanon man·skaigenmo. Uni gimin an·ching maidake register ka·na gita nangachim iano, maidake register ka·gen, iarangni gimin an·ching nirangna register ka·na gita changkogijakbarang, na·song name dake video-ko skip ka·gija nirangbo ong·jade ma·sijawamo. Hai an·ching joljol video-ko start ka·angna, maidake an·chingara iano register ka·na gita nangachim. Da·ode na·simang iano skanggipa ua link-ko sikdepaton, na·songna indake option ong·katgenmo. Da·ode gita indake ong·katgen. Degimna iako accept all dakatbo. Iako accept invite dakatebone. Iano accept invite dakbo. Iako sikdepatbo accept invite. Da·o loading ong·engaha. Da·o iano na·song nikenga, iano na·songni email-rangko gapatna nanggen. Aro na·song iano password create ka·na gita nanggen ne. Degimna an·ching iano email address-gipa an·ching email-rangko gapatgen. Email donggenchim ong·ode nang·na indake option ong·kataigen ne. Email na·a ge·gni ge·gittam donggenchim ong·ode, iako choose ka·e gapatnasa nangaigen. Password create ka·na nanggen ne. Password na·a maidake donna gita sikachim an·tangni sika gita donbo iano ma·sia gita ba na·simang ia password-ko memory man·a gita na·song create ka·e donbone. Da·o iano continue with email dakatebo. Da·ode na·song iano download for Android nikengamo. Degim na·song laptop-o ka·engama, Microsoft-o maioma na·song iano download ka·bone. Da·ode download-ko sikdepataha. Download ong·engahamo da·ode. Da·ode download ong·aha, iano an·ching Honeygain ingipako da·ode iko install ka·e ra·gnokmo. Install ka·atna. Da·ode an·ching iako open ka·gen. Da·ode open ka·atnamo an·ching iako. Open ka·atna, iano iamo. Open ka·atenga ne. De an·ching ino mai mai dakna gita nanga, an·ching joljol nie ra·angnamo, video-ko skip ka·pajachina, na·simangko mol·mola maina ma·sijawamo. Allow dakatebo da·odemo. Da·ode iano I agree to the terms and condition bako accept dakatebo. Da·ode iano skip dakatebo, iano skip introduction gipako na·song poraina gitaba man·gen. Iano na·song use mobile data gipa dongabamo, iako no dakbone. Iako no dakatbo, nigimin done dakatebo. Yes dakode nang·ni mobile-ni data-san ong·aigenmo. Da·o no dakemna da·ode iako ka·mao done gipa donga, done-ko sikdepattaibojok. Da·ode iano battery limit-koba na·song iano donna gita man·gen. Disable ka·atbo, allow ka·atbo. Uni ja·mano na·song iano nikenga. Mo, da·ode iano sign up and claim gipa dongamo. Ia sign up and claim gipako da·ode sikdepna nanggen. Iano sign up with Google gipa donga. Da·ode iano email choose ka·bo. Continue dakatebo. Email choose ka·atebo mo. Da·o changsa continue dakatbo. Da·ode loading ong·enga, da·ode open ong·aigenok ne. Da·ode create ong·aigenok. Da·ode open ong·ahamo, nimni iako ia cancel dakatbo. Ka·machina saldoatina an·ching. Baita ong·aha anga na·song nikengamo. 3000 ong·aha ne, current balance 3000 ong·aha. Da·o iano nikenga na·song 3 dollar iano nikenga. Ia bijan bitchichi ang·aigen iano, degimna ia gapjoko gapjoko ong·ode ian gital gital ong·pilaigen ne. Degimin na·song iano maidake earn ka·na gita nanga, iarangni giminba anga na·songna sulsul video-rangko skiatgen. Da·ode na·simang nikengjok ong·ahamo, create ong·aha. Dagiming na·song iano dingtang dingtang earning ka·ani system-rang donga aro dingtang dingtang na·song iano kal·anirangba donga. Ia gimikko na·simang dakna gita man·gen ne. Iano claim reward-koba donga. Ia claim reward-ko sikdepatongode claim ka·na gitaba man·gen.